Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin Korean movie Slow Video kiti hi ana sei kit u hitin. Hiche film hin IMDb rating a 10 lah a 6.2 ana mu film khat chu ahi. Tuhin phat jong mansah louvin thusim chu ana pan pai jing tau hite. A film kipat a chun CCTV control room khat ahung kimu in, numei ni hin ana toh nauva pasal khat ahung jao thah a um jeh a chun amapa chungchang chu ana kihoulim lhon in ahi. Ipi dinga hichepa chungchang a ana kihoulim lhon ham iti ahile, amapa chun atamjo in mitbeh ana kibeh jin, koimacha toh jong ana kihou behseh ji poi. Hiche pettah a CCTV avet nauva chun, gari neo a mi ni ahung lhai in numei khat abag alahpeh chu amu tauvin, amahon jong police ho hesah ding ana ti tauve. Hiche a chun CCTV control room a um jouse in bike tol a mi bag lahpeh teni chu ahin hol tauvin ahile, chomkhat chu ana mu uvin, chomkhat jouvin ana kimu kit tapoi. Chupettah in CCTV natohna a ahung jao thah pa in gucha teni chena lam chu ahin holdoh tan ahile, anatoh bompi ho ana kipah lheh jing uvin, ama jong ana pahcha tauve. Hichepa hi amin Jengbu ahin, amapa hi nat kihe behseh lou khat ana vei jeh a chun, thil jouse hi slow motion a ana mu jin, hiche jeh a chu gucha teni jong chu amapa hin ana holdoh ahi. Phat chesa Jengbu aneo lai chu ahung kimu in, kilheitetna khat a ajaona a chun, a crush nu Sumi amu in ahile, hiche jou a kipat a chun thil jouse slow motion in ahin mu pan tai. Chujouvin Jengbu anu le apa in achapa chu jen ding ati lhon jeh in doctor khat koma ahin pui lhon in ahile, doctor pa chun Jengbu natna chu ajen ji ana hepon, ana phachom poi. Doctor pan upai anei lou phat in Jengbu koma, namit ha hi koiman ima agelsetna lou dingin, atamjon mitbeh vom kibeh jin tin ana seipeh tai. Achuti phat in Jengbu anatna apa in ana jendam nom jeh a chun, gampam a sum hol a chun ana kalsong tan ahi. Hichun Jengbu anu chule anaonu chu in a ana um tauvin, Jengbu in slow motion a athil mu thei ho hi aphachom jong aumin, aphachom lou jong ana um e. Nikhat hui ahung nungin ahile, numei khat ani hui in ahin sem, Jengbu in slow motion in ana mu tai. Jengbu in aphatseh a mitbeh vom ana kibeh ji jeh a chun a classmate hon ana noise tauvin, hiche a chun a crush nu Sumi in vang ana kithopi ji tan. Sumi in Jengbu akithopi ji e ti thu a classmate hovin ahin jahdoh uva chun Sumi jong ahin engbol pan tauvin, hiche ho jeh a chun Sumi in jong Jengbu chu adalha in mun chombeh khat a ana che tai. Hitichun Jengbu hin kikoppi ding loi ana nei tapon, koimachan jong ana kikoppi nom tapoi. Achuti phat in ama jong alung ahangin, amit chu suhnat ding ati jeh chun sun nilhum keikei in Korean drama ho a room sunga chun ana ve ji tan, ahivangin amit chu ima ana tichom poi. Hiche a kona chun Jengbu hi Korean drama addict ana hitan, ni ijat ham khat chu ana che tai. Alangkhat a apa hi sum hol ahi jeh chun lha ijat ham khat in ahung kile tapoi. Nikhat Jengbu te inko in apa accident khat a ahin khoh bei tai ti thu ahin ja tauvin, hiche jouva kum ijat ham khat jouva chun Jengbu jong ana gollhang tan ahi. Jengbu agollhan phat na hin, a insunga chu ama vetsui ding ana hitah jeh a chun CCTV control room a hi na ana toh hidan ahitai. Ipi dinga Jengbu in hilai muna na atoh ham iti ahile, aneo a pat a TV a mi umchan ho hi atamjo a ana vet nom ji jeh a chu ana toh dan ahi. Chujouva Jengbun ana toh bompi aloipa Jungsuk kitipa chu ahung kimu in, akihoulimna hun a chun, Jungsuk thildoh ho bou Jengbu in ana donbut jin, chutilou thildang thudang vang ana kihoulim ji lhon poi. Jengbu ipi dinga hitia hi um ham iti ahile, ana toh bompi office a um ho le midang dang hon amapa hi ajat jat na ana gelna lou ding uva ahi. Alangkhat a Jengbu in CCTV a mi kalson mi umchan ho avetna kona chun, kal ijat ason uva ahile, hoilai mun lhung u ham ti ho jouse jong chu ana he in, hiche drawing ho jong chu Jengbu in ana jih tai. Nikhat Jengbu in CCTV avetna kona chun, aneo laiya a crush Sumi kitinu chu amu phat in amapa jong Sumi ho umna langa chun agache tan. Hiche a chun Sumi chu aneo laiya sanga chun ana hoi mong mong tan ahi. Ahivangin Sumi te aveichat jeh uva chun, mi sah jou lou sum chu ana ba tauvin, hijeh a chun loan collector pa jong aniseh a Sumi te in a chun agache jin, na in uva kona kanodoh ding u nahi ti hi achese le ana sei ji tai. Hichea chun Jangbu akom uva ana dingin Sumi umchan chu ana vetan, akoma ima seilouva chun amapa jong inlang ana kile tan ahi. Hiche ni jouva kipatna Jangbu in CCTV a kona Sumi umchan avetna kona chun a daily routine ho chu ahin hetan. Pung ijatna kithouva, pung ijatna natonga chea, pung ijatna inlam hung kile ham ti ho. Chujongle hapta kichai tengle ipi abol ji em ti ho chu abonin ana hetai. Janseh le Sumi mun khat a ading jin soda ana don jitan, hiche jeh a chun Jangbu jong hilai mun a chun agache in Sumi tobang a chun soda agadon jitai. Chujouva Jangbu in avela thilse kikoina a chun sofa ase khat amun, jan le numeinu in coffee adonna ji langa chun sofa ase chu ahin kaiyin numeinu touna dinga chun ana dopeh tan ahi. Ajing nikhoa Sumi bus kingahna khat a adin CCTV a kona Jangbu in amu a chun, chomkhat jouva ago ahung jutan. Achuti phatnin Jangbu jong akisagang chalin aloipa Jungsuk toh chun gari neo a Sumi umna langa chun agache lhon tai. Hichun Jangbu Sumi koma ache naiyin satin hi kichoi phei in tia asei a chun, hiti ho tobang Sumi ana hithei lou jeh in, Jangbu chu phoh kitin ana phoh in satin chu kilah louvin Sumi in hilai mun chu ana dalha tan ahi. Hiti ho jeh chun Jangbu teni loicha doctor pa koma ache lhonin ipi kibol le Sumi in ihin dei thei ding ham ti suggestion ho chu agakilah lhon tai. Ajing nikhon Sumi audition khat na dinga kinoh tah a ahung chu ahung kimun, aumdan chu amanu hi singer hi nom dan ahi. Chupetnin audition a manager pan Sumi chu phone ahin bolin, nahung gei tai, hilai muna hung jongle chun phachom taponte tia ahin sei a chun, Sumi in upai dang aneilou phatnin phone a kona chun la ahin sa tan ahile, alasah avela um hon ahin jah uva kona chun ana ngainom lheh jeng uvin Sumi chu ana pahcha lheh jeng tauve. Hiche pettah in Jangbu jong hilai mun chu ahung lhung tan, pahcha ahin choi chu Sumi ape tan ahile Sumi in hiche pahcha hi kadei poi, neipeh dinga ahile pahcha akhelin, Mimi ho tobang neipen atin, Jangbu chu ana nungngat in ana dalha tai. Hichun Jangbu in Sumi chu amina akouvin, naneo laiya school nana kaibompi pa chu kahi e tin Sumi koma chun ana sei tan ahi. Sumi in Jangbu chu ahin donbut in, kei min jong Sumi ahi nai, ahivangin nangin naginchatna nagelnu chu kahipoi tin ana sei tai. Abana Jangbu in aneo lai uva a classmate nu Sumi kitinu lim chu ana ve in, injo langa akimupi nu chu a classmate nu Sumi ana hi hih jongle amapa hin hiche nu chu ahin dei pan tan ahi. Nikhat amani jong lampia akisuto lhonin, Sumi in Jangbu koma, ipi dinga naneo laiya na classmate nu chu nahol hol jing ham tin adong tan ahile Jangbu in jong, amanu chu kaneo laiya pat a kahin dei ahi jeh a kahin hol ahi tia ahin sei jouva chun, Sumi in Jangbu koma, ichena hon ding lampi akibang e, kathil ho hi neihin choipeh in tin athil ho chu ana kichoisah tai. Ajing nikho pasalpa in CCTV a avetna kona chun numeinu Sumi kipah tah a akichop lele chu amun, aumdan chu Sumi audition ajaona a chu ana lhendoh u hidan ahitai. Ahin lhendoh u Sumi akipah jeh chun amanu jong cafe khat na chun jana agache tan ahi. Chupetna Jangbu jong hiche cafe a chun ahungin, pam langa adin numeinu Sumi in amu a chun Jangbu ana koulut in amani jong ana kihoulim lhon tai. Amani akihoulimna huna Jangbu in numeinu Sumi koma, ken thil jouse slow motion a kamu thei e atin, hiche ho proof abolna dinga chun Sumi in thihkhe khat ahin sep in ahile, Jangbu in jong thihkhe chu ana manin, thihkhe a number kijih jong chu ana seidih tan ahi. Ajing nikhon pasalpa in numeinu te in lampi ageldoh jeh a chun agache tan. Kal ijat ham khat ison ahile amaho in kagalhun ding ahi ti akhohtoh chat jeh a chun numeinu Sumi te in langa chun agache tai. Alangkhat a Jungsuk in pasalpa umchan CCTV a kona amu a chun, hiche mingolpa hon hilai muna khu ipi abol ham tin ana lungdong tai. Jana pasalpa le numeinu Sumi akimutona hon a chun amani chungchang akiseipi to lhon tan, hiche a chun pasalpa numeinu koma, kei hin CCTV control room a na katong e ti chu ana seipeh tan ahi. Chujouva numeinu Sumi in nilhah seh le coffee adonna ji mun a chun pasalpa ahin puiyin pasalpa koma, hiche coffee shop neipa ho kadeicha e. Ajeh chu aman car anei e ti thu ahin sei pasalpan ajah chun a-engse lheh jeng tai. Phat chomkhat jou, numeinun hilai mun adalhah jouva chun, pasalpa hilai muna chun sottahpi aumin, hiche coffee shop neipa chu sottahpi ana vetan ahi. Ajing nikhon pasalpan kal nei leng Sumin idei ding ahi ti chu ana kigel tan. Chujouva anatoh bompi ho koma chun kal nei um am tia ahin hol a chun koima kal nei khatcha ana um tapoi. Alangkhat a loan collector pa chu numeinu koma ache kit in, gih jong agih in, voh ding ati ahileh pasalpa ahungin numeinu chu ahung kithopi tan ahi. Nilhah langa amani akimutona hun a chun pasalpa numeinu Sumi koma, car nei le chun ipi nabol ding ham tia adoh a chun numeinu in, car kanei ahileh twikhanglen pama kagache ding, phat kagaman ding ahi tin aseitai. Pasalpan car aneilou jeh chun aloipa bus driver pa koma chun agache in, hiche ni chu sun nilhum keiyin aloipa chechena lama chun pasalpa jong agache tan ahi. Pasalpa office lam ahung kile a chun CCTV a kona bus driver pa achanga baseball akichep amu phat na chun, kichep bompia kikoppi ding atin amapa koma chun agache tan. Hichun pasalpan aloipa bus driver pa koma chun, jing nikho le Sumi twikhanglen pama ipui dingu ahi tin ana kihoulimpi tan ahi. Ajing nikho numeinu bus sunga ahung kaldoh a, amaho jong ahung kipatdoh uva chun numeinun, hoilai muna iche dingu ham tin ahin dong tan ahileh pasalpa in, Busan a twikhanglen pama igava dingu ahi tia ahin sei chun numeinu asung langa ana kipah lheh jengin, pasalpan hitia ama dinga ana gelkhoh jeh a chun pasalpa chu athemthem in ahin dei pan tan ahi. Busan a twikhanglen pam jona amaho ahung nauva chun vangset umtah in police hon ana kham uvin, nanghon hiche local bus a hi gamkhat a pat gamkhat nache kigot u hi hithei ponte. Kile kom uvin tia ahin sei numeinun ajah adoh a chun alunghangin police ho toh chun akina tan, ahivanga chun imacha ana phachom pon. Bus mai chu ahin hei uvin amaho jong ahung kile tauvin ahi. Ajing nikho CCTV department a lamkai pauvin natong ho koma, tulai eiho lhang sunga numei akiholmo pan tai, hijeh a chun chingthei tah in CCTV ho hoisel in khol uvin lang cheng uvin tin ana seipeh tauve. Chujouva pasalpa in numeinu Sumi chu CCTV a chun amu in, chomkhat jouva chun amang peipei tan. Achuti phat na chun pasalpan jong agingmo in, numeinu umna langa chun numeinu Sumi hol dinga chun kino tah chun ahung tai. Pasalpa hilai mun agalhun a chun numeinu mun khat a konin ahung kichomdoh in, aumdan chu numeinu hin mang leng, pasalpa Jangbu hin ihung hol ding hinam tia patepna neocha khat ana nei dan chu ahi. Hiche jouva chun numeinu Sumi pasalpa koma chun akikhen naiyin, amitbeh chu alahdoh peh in ana kiss tan. Chomkhat jou kho hung jin a chun pasalpa in numeinu chu a in uva agathah tai. Numeinun a room sung galut ding ati ahileh, loan collector pa in mi themkhat ahin kipuiyin numeinu koma sum la dinga chun ahung tauve. Hiche a loan collector pa le ahin kipui ho chun numeinu thil le lo ho jouse chu ana suhsetpeh tauvin. Chupehtah a pasalpan numeinu kithopi ding ati a chun, amit ahung blur in ahung vom thim in ama jong ana thimil tan ahi. Chomkhat jouva pasalpa ahung khahdoh a chun, numeinu toh amani jong atou hun in akihoulim hun tan. Hiche lai a thil le lo athang lah a chun, milim kijih khat numeinun ahin ladoh in, hiche chu pasalpa in aneo lai hun a, numeinu Sumi dinga ana jihpi ho chu ana hitai. Hiche lai a milim kijih ho pasalpan amu a kon a chun, Sumi chu aneo lai a classmate hoi ana sah nu ahi ti chu ahin hetan ahi. Ajing nikhon pasalpa mit check up a chun ache tan ahileh amapan jong, ni ijat ham khat jouleh kamit cho ding ahitai ti chu ahin kihet tan. Hijeh chun amapan jong kamit cho jongleh Sumi te in kagalhunna thei dinga kal ijat kason ngai am, iti kalhun ding ham ti ho chu amapan jong ana kikhottoh chat tan ahi. Alangkhat a numeinu Sumi in a in chu ana joh in, abat ho jouse chu ana sa tan. Hichun amanun jong athil nei ho jouse, anatohna mun langa chun ahin kichoi in, aumdan chu na atoh sunga hilai muna chu chenga kimanchah a kisinsah ding ahitai. Alangkhat a CCTV a konin numeinun achenna in adalhah in mun choma acheng gotai ti chu pasalpan ana hetan ahi. Hiche pettah chun natong numei khat in gari khat amutan, hiche gari chu koi danga hitalouvin mimanpa gari chu ana hitan. Achuti phatna chun mimanpa gari hilai muna aume tin police ho chu thu ana petauve. Alangkhat a pasalpa in numeinu CCTV a kona ahin holmo phatna chun numeinu hol dinga chun ahung kipatdoh tan ahileh, ahungna chun Amit ahung vom phat in imacha mu thei talouvin, chomkhat jouva chun ahung na a accident ana toh tai. Hiche jouva pasalpa jong numeinu hol a kenga ahung lheina chun, mi manpa in numeinu amat got amu phat na chun pasalpa akisen in ahung phei tan ahile, mi manpa chu akicha in hilai muna kon a chun ana jam tan, pasalpa in numeinu chu ana huhdoh tan ahi. Chomkhat jouva police ho jong hilai mun chu ahung lhung uvin numeinu chu ana pui tauve. Ahivangin pasalpa hilai mun a chun ana ding den in, hiche ni jouva kipat a chun ni ijat ham khat chu ana che tan ahi. Abana chun numeinu Sumi ahung kimu kit in, amanu hi ana tohna a abui jeh chun pasalpa toh akimoh mu thei pon. Pasalpa ahin geldoh teng le CCTV ho a chun pasalpa mu dingin hai ana bol jin ahi. Pasalpa Jengbu amit natna kona amit acho tai ti thu hi numeinu Sumi in vang ana hepha poi. Nikhat numeinu Sumi in pasalpa cafe khat a amu in, ahung doh a chun hi tin aga bol in ahile, pasalpa in ima donbut louva chun numeinu Sumi chu ana dalha tan ahi. Hichea pasalpan amit chona a akithopi ding a tenggol amol ahin kilahdoh a, ache numeinun ahin mu a chun, pasalpa Jengbu hi amit acho tai ti thu chu ahin hebep in, amanu jong ana haka lheh jeng tai. Ajing nikhoa numeinu Sumi in pasalpa nung ahin juina a chun art gallery khat ahung lhung lhon tan. Hilai mun a chun pasalpa in numeinu lim painting ana jih ho numeinun amu a chun ana kipah lheh jeng tai. Ajeh chu pasalpa Jengbu hi mitcho jongle numeinu Sumi vang hi ana heimil naipon ahi. Ajing nikho kit a pasalpa nung numeinun ahin jui kit na chun, numeinun ahin jui e ti pasalpan ahet jeh in ahung kiheidoh in numeinu koma chun, hoilai muna iche ding ham ati a chun numeinu ahung lhai in, pasalpa chunga ahung kichom in akoi tan, hitichun thusim jong chu ana kichai tai. Tunia Slow Video kiti Korean movie 2014 kuma kirelease isei u chu hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile, ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hiti ho tobang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe ana bol cheh u hitin. Like le share jong ana bol cheh u hite. Aban teng thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah ana ngai ahile jingkah pha, sun a na ngai ahile sun pha, jan a na ngai ahile mang pha.